87.6 Geto FM. Nti ukuuria Kiraitu Murungi, nimbi egugweketha? Micemanio yetu niyo ya imera bietu bia miraa, kawa na majani. Iji itongeretue ni Munya. Si ndio? Ni atia agweketha? Kathikiria, nauga ni campaign twambiritie ya mapema ya 2022. Umenye 2022 iu kinya ba Kawira bariuga bari ku. Mbera uti no mbitite, mbera kinya ikire rujini. The crocodile is still in the river. Eberwa atia? Kinya antu bajite kuunirwo na kweja kunywa me kinya ikimami rujini ruriku. Nduu. Gatuigua uria Kawira nao akuuga. Ndi mami o kaana ka Meru, ndienda utangaza king'ang'i ki ruuine, i king'ang'i gikuite. Kiraitu iraneni na Kawira ni ntibumba. King'ang'i kiri rujini. Ki king'ang'i gikuu ki? Ome king'ang'i kimami rujini ruriku? Ki giti mwoyo ki? Geto FM. Aya, PS obisine ya Rais Doctor Karanja Kibicho nagwe ni mbi igugweketha? Sisi tukaenda Tharaka Nithi tukiangalia programs za serikali. Na ni atia buretite na anene baria bonthe ba thirikari? Juu tukikaa Nairobi, tunaletewa hadithi, tukaona tujipeleke, tujionee na macho yetu. Njuki urira Kibicho atia? Kibicho, mimi nitasema kwamba kwa niaba ya watu wa Tharaka Nithi, tutalala na viatu. Burare na iratu niuntu bwai? Kwa sababu ya ile furaha tuko nayo, kwamba president alikuwa anafuatilia miradi yake. Kareke umba kwira Kibicho atia bwa mirandi iu ya Rais Tharaka Nithi? Uhuru Kenyatta amejaribu haswa maneno ya barabara. Na ni atia indi antu batetaga i njira iu? Wale watu walipatiwa kandarasi, haswa our local contractors, have failed the people of Tharaka Nithi County. I contractor bariku bau? Tukienda Mara, ile Chogoria Weru Road ilikuwa imepatiwa Donwood, a local contractor. No uriku ungi? Ukienda Keria, Magutuni, Kathwana, ambaye imefanya blood pressure yangu ipande, local contractor. Ene ateithithitie. Imefanya blood pressure yangu ipande. Atongeria kuuma Chuka Igamba Ng'ombe na abue mwireni bwe i district. Igamba Ng'ombe, rais ni ukweli alitupea district. Lakini hatujaipata operationalization ya hiyo. Gavana, thina iu ukuugira ijite ni untu bwai? Kuna viongozi walipeleka hiyo sub county kotini wakitumia proxies. Ukeera atongeria bau atia? Wewe ni nani wa kwenda kotini kupinga sub county ambaye president amepeana? Ana atia Pato bwi mantu jenu jaturaga kotini? Kwa sababu Tharaka Nithi, we have become a county that goes to court over everything. Kila kitu sisi tuko kotini. Ni mantu ta jariku bwikagia kotini? Hata project inaweza kuja utupe, kesho unasikia tuko kotini. Hata rais akikuja anauliza, "Niliwapea district, ilienda wapi?" Iko kotini. Aburia Kathwana municipality akubwira buthithia abutethie iriku? Iko kotini. Unajua hata anaweza shindwa anasaidia watu aina gani? Kibicho urerirwe atia bwa njira ya kuuma Chuka gwita Kareni? Hiyo tuliambiwa ilikuwa barabara. Antu ba ndeu baugaga beterete ithira mwanka bathithia untu ntiumba ukwira kamemene. Hiyo ni ukweli. Buratigire bwauga bwayo atia? Jumatatu, huyo mwenye anajenga hiyo barabara akuwe kwa site ama akuwe cell. Akuuma junction ya Nkondi Marimanti na Gatunga gwita Miomponi aria gwatigirwe gutikiri rami. Inatakikana hiyo barabara iunganishwe. Kareke niri bukaigua bung'aniri ni uria Uhuru abuthithiritie. Kama hii miradi yetu yote tumesema ya barabara ikiweza kukuamuka. Ekuthithia atia? Kukuamuka. Na Njuki kuri rio miradi ya Uhuru mingi Tharaka Nithi yakuamite. Lakini saa hii miradi mingi sana iko karibu kuisha. Yathira burenda atia? Rais yeye mwenyewe afungue ile miradi because we love him and these are his people. Gitonga Murugara gwe uriuga atia? I hope we are not here for a PR exercise. We are here for serious work that is going to reach His Excellency the President. Kibicho mucokerie. Tunataka kuhakikishia wananchi wa Tharaka Nithi Hatukuwa tumekuja PR. Mulikuwa? Tumekuja sisi kazi, sisi si wanasiasa, sisi ni watu wa kufanyia rais kazi. Aya, Munya ga kuri u ukwendaga kwongera? Mnajua president ametufanyia kazi. Ende muntu aye mukobakobakia na nontu bwa kura. I Ruto kuuga na gukothakothia Uhuru. Si ndio? William Ruto. Eh? Munya ariuga nugweketha Uhuru tiga akwire. Kethira ibwacwire niwe kura urona giti kiria wonere, niwe arona kiria onere, imbi umweketherete u? Ati? Waziri kwabua nkuruki umwirite kiria agweketha Uhuru nakio. Utimureka kinya arita ngui. Ala. Murume, utega mtingo ya kila kiongo. Mwire kinya kiria gikubukwa cathithia harambee ya Mount Kenya. Harambee uti kungi kubutha kwononga Mount Kenya. Si ndio? Ende ukalainwe kuonthe we. Ni umpala bwana. Munya riu mwire untu bwa mwisho. Heshimu kiongozi wa Kenya. Ah, wacha hiyo. Ruto bwetira au bugatugwithia magerione. Na ndio mimi nasema, naomba mtuombee. Kuburombera tukaburombera. Thank you. Indi butwire bukathithia atia kinya bui? Sisi wote tuombeane msamaha. Aya, Uhuru tukiburombera twire Murungu atia? Ya kwamba dhambi zetu atusamehe. Na warekaira baria barekanaira, kwou kinya bui no mwanka ii. Tusameheane, si ni kweli? Ii, na Ruto arirwa na gukocerete. Mimi nataka niombe msamaha, Rais. Uhuru cokia mbere ya twita au angi. Mimi nimemsamehe. Antu bawe kinya bo bariuga nubakocerete. Mimi naomba wote, kama kuna mtu mimi nimefanyia makosa, naomba msamaha. Kuu ita kuuga no kwithirwa hakuna mtu. Ah, uthukirie tene munene. Geto FM.